luisteren. Ja, ja, is goed. Oh, hier wil je even, hij wil nog. Susa. Foto. Mooi. Oeh. Ba. Ba. Kiekeboe. Kusje. Kusje. Zo. Tot straks. Kakla. Doei. Doei. Da aju. Da. Hi. Da. Ja, da. Doe maar zwaaien. Ajuus. Aju. Klaar. Wacht even. Nou, ik hang op en dan komen we straks. Joe, doei. Oh. Oh, waar is